Nyob zoo kwv tij neej tsa phooj ywg, hais Happy Merry Christmas rau nej sawv daws, hais early zog rau sawv daws. Kuv yuav tham txog uas teb chaws kws Ukraine thiab Russia. Russia tau tua cov mos txwv missile thiab drone tej ntawd mas tuaj ntau kawg nkaus rau teb chaws Ukraine tam sim no. Nej twb pom ntawm no Ukraine tau siv cov F-16 los mus txais zoo ntawm no mas txais tau zoo kawg nkaus li. Cov F-16 mas haib kawg nkaus no, Zelensky tau hais tuaj li ntawd. Tam sim no ces Zelensky npaj ready rau sab huab cua huab ntug no txais cov no yog cov kws tam sim no Russia tua tuaj ntau heev. Russia yuav ua kom teb chaws Ukraine ntsoog tag rau lub sij hawm tam sim no kws yog Christmas no, es yuav muab Christmas rau teb chaws Ukraine no ces cia seb ho muab li cas. Twb pib muab tau ob hnub los no lawm, hnub no yog ib hnub kws kub heev. Tim peb no kaj ntug tim ub tsaus ntuj ces Egypt tsaus ntuj ces yog hnub 25 rau tid ces Putin yuav tua ntau heev no ces tam sim no Zelensky hais tias raws li ib ob hnub dhau los no ces lawv siv cov F-16 no los txais rau hnub no ntag mas txais tau zoo kawg nkaus. Yav tas no ces lawv txais hauv av, tab sis tam sim no ces lawv siv cov F-16 no mus saud mus txais saum nruab ntug saud ces txais tau zoo kawg. Yeej rau tag nrho nej twb pom tias Ukraine F-16 destroy all the Russia missile. Qhov ntawd liab liab ntawm no hais no, hais tias Ukraine siv F-16 txais thiab tua cov missile ntawm Russia tuaj mas rau tag nrho. Qhov no yog ib qho kws nkub nuj rau teb chaws Russia thiab Ukraine nkawd sib ntaus sib tua. Nkub nuj qhov Russia cov missile tsis tau hauj lwm rau Russia, ho nkub nuj rau Zelensky ces txais tau zoo kawg no na. Mas dhau ntawd no ces ib qho uas xov kub kub li 5 xuab moos dhau los no tam sim no peb kaj ntug tab sis tsaus ntuj rau tim ub ces nag hmo ntawd rau peb ntawd ces thaum peb pw ntawd ces nyob rau sab tim ub Zelensky kuj muaj tsov rog nyob ntawm Zelensky teb chaws, Zelensky kuj tsis yog NATO, tab sis lub koom haum NATO tau hnov President Donald Trump hais tias President Donald Trump xaiv tus governor nyob rau nram Louisiana nrad mus ua tus ua qhov project nyob rau uas tim Greenland yuav mus txeeb Denmark lub uas no av thoob av nyob tid rau qhov Donald Trump xav mus teeb ces phom mos txwv ua khai thaj loj nyob rau tid los mus tiv thaiv thiab pab NATO rau sab tid rau qhov tam sim no Suav thiab Russia lawv twb tuaj txeeb Greenland tiag tiag li. Yog Denmark tsis muaj zog Denmark zoo li tam sim no xwb ces lawv tuaj txeeb tom ntej no. Mas yog no Donald Trump yuav tsum tau mus txeeb ua ntej no, yuav tsum tau yuav qhov no ua ntej rau tsis ntawd ces yog thaum kws Russia thiab Suav tuaj txeeb tau lawv tuaj nyob kiag ua nruj ua tsi rau ces mus tua nyuaj lawm. Ces tam sim no mas Denmark yeej hais rau Amelikas hais tias yog nej xav ua khaib tab ham li nej hais tiag, ua li nej hais tiag xwb no no ces kav tsij tuaj mus ua ntag, peb tso cai rau nej ua txhua yam txhua tsav tab sis yuav cia nej khawb peb tej nyiaj tej kub khawb tej mineral hauv mas tsis tau. Yog nej ua khaib tab ham tiag tiag li qhov nej hais xwb ces kav tsij tuaj ua rau ntag. Tab sis yuav tsis muab thoob av ntawd mus ua nej thooj, tej ntawd yog poj koob yawm txwv tej me tub me nyuam cov neeg Denmark li li, mas lawv yuav tsis pub ces Denmark yuav tiv thaiv no na. Yog tias Amelikas tseem tuaj txeeb tiag ces tam sim no lub koom haum NATO thiab European lawv cov thawj coj ntawd tau hais tias yog Donald Trump yuav tuaj txeeb tiag li ntawd ces kab hais tias lawv yuav tiv thaiv, yuav pab Denmark tiv thaiv rau qhov lawv yog ib pab neeg ces yuav tsis pub leej twg tuaj caij tsuj los yog tuaj txeeb leej twg li av. Ces yog leej twg tseem tuaj kov ntawd ces tsis hais Amelikas tsis hais leej twg los xij, yog tus twg tuaj ces lawv yeej tua no na, tua. Tam sim no ces yog ua no ces Amelikas thiab NATO thiab Europe lawv sib tua tam sim no thiab. Yog Donald Trump ua tiag yuav mus txeeb tiag li ntawd no ces NATO thiab European lawv yuav pab Denmark tua Amelikas tid no. Ces qhov no yog qhov kws tam sim no ib qho kub ntxhov heev rau lub sij hawm no ces seb puas muaj tseeb, es tso xov rau Donald Trump lawm ntag no ces seb Donald Trump ho yuav ua li cas rau Donald Trump hais tau Donald Trump tsis ua ces Donald Trump poob ntsej muag thiab na. Yog ces Donald Trump yeej yuav pheej ua kom tau thiab ces kab tias kawg NATO thiab Europe lawv sib tua tom ntej no na. Ces tam sim no Macron kws yog Fab Kis tus nom tseem tab tom tuaj rau teb chaws Amelikas no ces seb lawv tham li cas qhov no. Rau qhov Denmark yeej hais tias thiab NATO lawv yeej pom zoo tias yog Amelikas yuav xaab tham tab li ntawd tiag los yeej meem mus xaab rau tab sis tsis pub thoob av ntawd rau Amelikas, cia nws yog nws Greenland cov neeg, cia nws yog Denmark lawv, rau tsis muaj ib tug twg yuav mus txeeb ib tug twg li, cia dej cia av los ua nws tug. Qhov no ces Denmark tsis kam ces NATO tsis kam, Europe los lawv tsis kam, tsis pom zoo thiab no na. Ces kawg tias tam sim no Amelikas yuav tau tua nrog NATO thiab tua nrog Europe lawm no los mas. Cov tshuaj uas kuv tso ntawm kuv thiab poj niam wb xub ntiag no, cov no yog ib co tshuaj kws ntxi ntawv txuas hnub nyoog kom wb txhob tuag sai. Cov tshuaj no tsis yog kuv hais xwb, tus world scientist Doctor Jomol Khuaj yeej hais li ntawd. Koj yog ib tug tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse, koj tshawb ces koj yuav pom. Tab sis cov uas ho tsis txawj ntaub ntawv no ces hnov kuv hais li no tseem luag thiab. Kuv hais rau nej tias koj yog tus kws saib tsis taus qhov no ces koj noj los tsis zoo dab tsi. Yuav tsum ntseeg tej tsim cov tshuaj no. Yeej tsis muaj lwm cov tshuaj kws yuav hais tau li no, tsuas yog tib lub tshuaj, cov tshuaj Protandim ntawm no thiaj cov kws yuav los caw tau thiab txuas yus txoj sia kom nyob ntev tsis tuag sai. Kuv tau piav thiab tham lub tshuaj no los ntev lawm, koj yog tus tab tom mob ntshav na, hnub no tshuaj ntshav, es koj twb mob ntshav lawm es ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, es koj tseem nrhiav lub tshuaj ntshav li cas? Kuv tau teb xov tooj no ntau mas lawv pheej nrhiav lub tshuaj ntshav, es twb yog lub no lawm na, tshuaj ntshav lub no thiaj yog lub tshuaj kho ntshav. Koj yog ib tug twb muaj mob ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, koj tseem nrhiav lub tshuaj twg, lub no twb yog lub ntawd lawm. Twb teb koj lawm tab sis tim koj tsis mloog, koj pheej tsis xav mloog ces koj tsis to taub xwb. Lub tshuaj no ua ntej koj noj koj tsum kawm thiab yuav tsum to taub thiab tej noj zoo. Es koj xav paub ntau hu tuaj, cov no yog cov uas kuv twb muab coj tham ntau txog li 19 xyoo no rau xyoo no, kaum tawm xyoo los no lawm. Kuv cov phooj ywg peb sawv daws coob coob noj mas zoo kawg li. Kuv tso lus pov thawj tom ntej no, yog koj yog ib tug khuv xim koj nco ntsoov mloog zoo thiab mloog tej lus pov thawj. Tej no muaj lus pov thawj mas ntau tab sis kuv sij tsis muaj sij hawm kaw ces kuv tso tus puav no rau nej mloog. Es koj ntseeg, koj tsis ntseeg kuv los koj yeej meem noog tej neeg noj noj ntawd seb puas zoo. Koj yeej hnov tsis muaj ib tug tias tsis zoo, tias zoo kawg zoo kawg, tab sis kim no xwb. Kim no ces nej xav yuav cov nyuag plaub tsib dos kaum tawm dos, plaub caug tsib caug, 100 dollar tej no xwb kho tsis tau koj txoj sia cov yog. Tam sim no yus txoj sia no yog tu tiag puas tiag, cov kab ntshav siab ntshav qab zib nyob hauv ntau ntau, ib tug nyuag tshaj cum tom yus txhais qaum tes ntawm yus los yog ntawm yus sab plhu, ib tug tom yus xwb twb ntau, yus twb xav tua kom tus tshaj cum ntawd tuag. Es nyob hauv koj lub cev, koj lub plab, koj inside hauv koj lub cev ko lawm muaj txog pua pua tug nyob hauv noj koj tej roj tej ntshav, es koj pheej tias cia xa thiab kav liam. Kuv mas hlub nej kawg cov neeg kws muaj ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, mob cancer, mob thyroid, mob qau dab peg, mob vwm tej no, tej taw vwm tej ntawd, los yog lwm yam kws ntawd lub tshuaj no yog ntshav ces ntshav zoo es txhua yam zoo. Mas kuv xav hais rau koj tus mloog dhau los no, nco ntsoov hlub koj tus kheej, koj tsis hlub koj tsis muaj neeg hlub koj. Koj nug nug poj niam los poj niam yog tus neeg khaws nyiaj ces nws tias kim kim kav liam no xwb ces tsis tau noj li. Ho tus txiv no los tus poj niam mob los niag txiv neej haj yam saib tsis tshua tau tus poj niam ces tias kav liam mas muaj ib sa muaj nqi ntau ntau thiab puas chawj no ces sawv daws mas tuag kawg. Txhua lais cov poj niam mas tsis pab cov txiv neej tos cov poj niam ntawd tau ua poj ntsuam ntau ntau rau qhov hais txog cawm yus tus txiv ces hais txog phav nyiaj ces poj niam tsis kam li ces cov txiv neej thiaj tuag coob coob. Tam sim no cov poj ntsuam mas ntau kawg li. Kuv mus tom tsev laus tej ntawd mas tib co poj ntsuam xwb, cov txiv neej tuag tag vim yog tus niam pheej khaws nyiaj tsis xav pub rau niag txiv noj ces niag txiv los niag txiv ua twm, muab twm rau cab ces cab thiab ces tsis taij tiag ces tsis tau noj. Kuv li mas yeej nyuaj kawg thiab tau kuv hais ntawd, kuv tus poj niam yeej tsis xav pub kuv noj kim na, tsheej ob peb phav dollar yeej ntau kawg tab sis mas kuv tias kuv tsis xav tuag kuv noj no ces kuv tsuas hais zaj no tas li mas kuv thiaj tau noj thiab. Yog nej tias ua li mas ua li no ces noj ua yaj ua yeeb ces tsis zoo ces txog txij ces stroke txog txij ces tsaug zog yus tuag yus. Tsis tas li ntawd, qhov no yog qhov uas kuv xav hais rau nej. Cov txiv neej mas haj yam tsis pub cov neeg poj niam noj thiab rau txiv neej tsis tshua saib taug poj niam, ces poj niam twb nrag ntseg tsuj tseem, twb xawj tsis tau yus hmo ntuj los yus tseem pheej siv tab sis twb tsis pub nyiaj rau poj niam noj thiab. Kuv mas hlub cov neeg zoo no kawg kuv thiaj hais ntau tag npaum no. Yog koj yog ib tug kws muaj cov teeb meem no ces pauv siab hnub no cawm koj tus neeg rau koj, cawm koj niag txiv, cawm koj niag poj niam. Ib co me nyuam noj mov qab qab rog rog ces muaj ntshav siab ntshav qab zib ces cov hluas tseem tuag sai tshaj cov niag laus rau lub sij hawm no. Nco ntsoov pab koj tsev neeg na, xav tau ces hu tuaj tam sim no mus on sale. Zoo siab, zoo siab koj tij koj uas tseem nrog kuv noj cov tshuaj no thiab. Koj twb noj tau tsawg xyoo a? Kuv noj thaum 2014 los. 14 ces kuv twb noj tau rau xyoo tej no. Kuv noj 2014 li, kuv noj txog 2019 li kuv tso kuv tsis noj lawm. Ces tsis noj kuv nyuam qhuav peb noj xyoo no xwb. Ces yog cas koj ho rov qab noj no? Kuv muab thaum 2014 kuv noj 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 no ces kuv saib kuv hluas na yom, kuv hluas tawv zoo na ces kuv cia li tso tseg kav lam tsis noj lawm no ces tsis noj ces tso 2019 tsis noj los ces kuv dhau ntawd los ces kuv ntsia los no ces ua cas kuv cia li yuag thiab kuv ntsej muag txawv na yom, ntsej muag txawv ntsej muag yuag ces ntsej muag noj mov tsis tshua qab thiab. Yog li kws yus cov tawv txoom na yom, tawv txoom lawm ces ub laus lawm, tau rov qab noj ces kuv thiaj rov qab tuaj yuav noj. Thaum lub noj tas yuav los tas tsau taub, los tau tsau li no. Ces tsis txhob tsum na, txhob khuv xim cov neeg nyiaj ntawd hlob. Rau tam sim no koj noj yav tag mas koj noj ob lub no puas yog? Ces koj twb noj lub no thiab yom? Ces tam sim koj noj lub no thiab koj noj cov tshiab no rau thiab mas yog? Kuv hnov koj tham li ces kuv tuaj yuav ob hom tshiab no coj noj pab lub no thiab. Lub no mas yog lub ua kom yus muaj zog, zoo rau txiv neej muaj zog thiab ua rau yus nqa tau khoom thiab yus tsis txog siav na lub no na. Ho lub ntawm no no ces yog lub es kho yus lub engine kom yus txhob tsaug zog txhob tuag thiab kom yus txoj sia txhob lam tu yooj yim no na. Es kho lub cav kiag lub no na. Ho lub ntawm no ces tua phaj nyaj, ces tua phaj nyaj ces koj noj zoo zoo es tam sim no koj puas tsawg xyoo hlob? Koj tsawg xyoo a? 70 xyoo lawm, koj tseem kho 70 xyoo. Ces koj twb noj cov ntawm no los tau li rau hli no mas puas yog? Koj twb tsum tab sis koj rov qab noj dua. Ces koj tseem haib dua koj puas yog? Ok, ces koj cov pais noj es saib zoo cas no ces hais tuaj qhia kuv thiab hlob. Es ua tsaug kws koj ho hlub koj thiab koj tuaj support kuv thiab, es wb tau ua cawm wb tus kheej rau tej me tub me nyuam. Ces ua tsaug ntau koj tuaj hlob thiab koj tseem support kuv. Ces koj noj lub nam tshuaj no hab puas yog? Ces rau tam sim no mas peb muaj nam kab mob kws corona thiab na yom, ces kuv xav tias lub no mas zoo ntau yam 200 tawm yam mob no na, ces qhov koj zoo ne koj noj ho zoo rau koj li cas? Cov no mas kuv noj ces zoo, kuv li ntshav muaj zug, ntshav muaj zug no, ntshav muaj zug ces ntshav, hab cov no mas lim tau yus cov zaub mov kuv noj, tua tau cov kab mob phem no yom, cov kab mob phem los yog tej chiv na, cov chiv rau yus lub cev, zaub na, muab lim moog ces kuv koj noj cov ntawd txhob ua mob. Ces koj niag doctor hais cas rau koj mas tus chiv tawg? Doctor has tas ua ntej kuv yuav phais koj tes, koj yuav phais plawv los? Kuv li plab mos na. Koj li moov nyiam. Ces nws yuav muab kuv phais, koj mus su ib hlis na, koj rov qab tuaj lim, txhuv ntshaav ib zag yog cov ntshaav muaj zug lawm kuv li mas phais. Tam sim no koj tsis muaj zug. Tam sim no ces tsis muaj zug ces kuv tsis phais koj. Kuv mus su tau ib hlis ces kuv noj tag ib thauv cov no ces zaum no kuv rov qab mus ntsib ces txhuv dua ces nws tas, ua koj cov ntshaav hluas li kuv koj 20 xyoo, cov ntshaav hluas li ntawd lawm, muaj zug heev li. Lwm los nthi txug lub caij no, sij hawm no ces kuv koj tuaj, tuaj wb phais koj. Nws yeej hais tias ua koj cov ntshaav zoo li me nyuam tub hluas lawm no no los. Rau kuv sib nyeem hauv no xwb mas nws hais li ntawd tab sis mas kuv tsis tau hnov ib tug kiag tus tuab neeg laus li koj hnov thiab no na. Ces ntawd tawm kuv ces kuv xav paub no, kuv yeej noj cov no, kuv yeej noj. Ces koj tseem noj noj no mas. Koj saib, koj saib kuv cov ntshav no, kuv cov ntshav no thaum ub mas yog li uas 300 rau caum, 300 400 na, tab sis kuv noj noj tam sim no los ua 140 no, kuv ntxuav ntshav ne. Tam sim no mas zoo zoo tam no lawm yog li 110, 101 tej no xwb. Ces zoo qhab no, es kuv thiaj tias yog no ua cas tuab neeg pheej tseem mus nrhiav tshuaj dab tsi a? Cov no twb tshuaj khu ntshav na. Koj cov ntshav tsis muaj zug ces cov no xwb ntag. Cov no twb pab tau. Ces thaum twb me hais tias leej twg yog tus kws mob stroke no, qhov ntawd yog Ib kwv Nchaiv Phaj na. Kwv Nchaiv Phaj no yog. Nchaiv Phaj tus nws nam na. Nchaiv Phaj pem peb tshawj pem. Sab tuaj tag, kawg has tas nws tsis paub li. Ces nws has le nuav, ces kuj saib pem hauv mov ces nws has tas, moj le no kuv tsis paub le. Nws has le nuav, yuav tshuaj noj mog, yuav cov dab tsi no. Kuv tas 6,000 tes xwb mog, tshuaj ntxhab no es ib yuav ntawm maiv xwb mog. Koj puas tshuav mas? Kuv tshuav mas, kuv tshuav ib nyuam thaud kuv muab qheb me ntsis noj lawm, koj puas xav cas mas? Ces muab tuaj rau kuv. Nchaiv Phaj tus tub. Ces kuv ua li mas coj lug tsev, coj lug tsev ces kuv xav nqa qhov ntawd mus. Ces yog no ua lawm, ib tsis ua lawm los, yawg los tsis ua lawm, kuv los tsis ua lawm, ces kuv me nyuam ua lawm, ua lawm tau ces tsuas tsuas sab no ces cia li mus taug kev, mus kev nyob tau peb lub xyoos plaub lub xyoos li os. Ces nws puj Nchaiv Phaj nws zoo ces koj pum kiag nws qhov muag mas puas yog? Nchaiv Phaj nam Nchaiv Phaj nam no puas yog? Ces nws mus tsis tau kev no puas yog? Kuv twb tsis mus tsis tau ne. Kawg tas nws tsis paub nws nam, nws nam tsis paub nws tus tub tus nyab li. Tsis paub twb noj qab taag. Saib saib nws mus saib saib ces nws tsis paub wb. Nws noj ob niam tshuaj no no puas yog? Puj no ces no puj tsis mus taug kev no, nws ntsig tus nam khees xwb mas wb pum nyob rau kuv no los puj muab puj tus khees pov tseg lauj no. Puj tsis nqa puj nam khees nws ntsig pas no no puas yog? Rau qhov puj noj cov nam nuav no puas yog? Cov no mas mob stroke mas zoo, thiab mob cancer los zoo kawg nkaus li os. Cancer los zoo coob tug, tub no mas zoo ob puas ntawm yam nyob ntawm ntxim os, nyob ntawm ntxim tuaj no. Yog txhua tug zoo os. Ces zoo sab kawm nej hais qhov lus qhov thawj no rau kuv. Ces me noj zoo hab neb tseem pum puj Nchaiv Phaj noj zoo hab ces Nchaiv Phaj nam zoo hab. Ces puj twb laus laus ces puj tseem noj zoo tau thiab yog. Puj tsis paub tias puj rov qab hu twb lawm. Nyab, neb tuaj los no mas puj twb tsis paub me no yog. Tsis paub los tsis paub li. Tuaj ces Phaj muab noom es ntawm Phaj pas nqa tau tso quav ne no tiam sis mas kawg rau tau mus cov tau sab noj cov nam nuav. Ib hnub noj ob lub, ib hnub noj ob lub, sawv ntxov noj ib hnub noj. Nws tsis muaj zog xo, ces kawg muab ua kua li cov kua dab tsi, kua dis na, ib diav tshuaj ib diav kua dis rau puj noj noj no puj, tawv nim no puj cav xam xam tuaj. Ces wb mus ces puj zoo lawm ces puj paub wb zog lawm ces dua li ces puj mus mus ces puj ces muab nws pas pov tseg wb mus, puj tuaj nyob nraum zoov lawm. Puj mus taug kev puj muab puj tus khees pov tseg tag lauj no yog. Ces nws zoo ces tom qab no ces nws ho mus ces nws qaug plauj ces pob tw tsaus tawg pob txha. Ces qhov kom kuv muaj cov puab mob nram California, puab twb mob es puab da quav da zis xwb, cov niag nam tub tus txiv mob ces ob tug niag txiv loj loj ces niag tub thiab niag niam muab dov mus dov los xwb ces puab mob, ces puab hnov kuv hais ces puab muab rau noj, puab muab yuam noj ces ua cas puab li ob peb vaj tom qab ua cas niag puab thaub ntawd nws ntxeev tau sab tod sab tod lawm na. Ho dua li mas puab yuav tsum muab ti mus ti los ces puab thawb xwb. Ces puab muab thawb mus thawb tod nws thiaj ti tau, nws hnyav nws yeej tig tsis tau li, puab tso qhov twg ces qhov ntawd xwb ces tam sim no ces puab tus nam hov puab noj li tsib rau hli ces nam hov ces mus tau kev sawv laub ces ncig hauv tsev lawm no. Kuv thiaj tias, ces kuv thiaj tias cas zoo tag npaum. Puab has tas mob rau ces koj lub ntshav nyem nyem na mus dai kiag cov mob xaus no ces tuag tag nrho tod no. Ces noj ces cov tshuaj no ces mus rau koj cov ntshav yaj ces lub ntawd yaj ces koj muab chua chua ces zoo sai tshaj mas. Zoo sai tshaj. Cov peb plaub xyoo mas tuaj yuav ne kuv tsis lav lawm. Mob tshab tshab ces paub tas zoo, tshab koj paub tas tus yam no mob rau lawm, yus tsis npav rau los tas 100% a. Haus nyob ntawm hauv leej twg xwb yog, tab sis neb pum ntawm neb, neb pum qhov muag. Ib pum mas nas ntxawm mas ib naj hnub naj puas nyab peb nyob ze ze ne yog. Cov zos tom ob tug ne, mas saib puj ua zoo tuaj lawm, puj ncuj wb lawm lawv, puj hu tau wb nyab hab vam thoj lawm. Ho dej mas kuv tias zaum no ces puj poj ruam lauj, ces puj tas puj ua rau cov hlwb saum no na o hab no yog. Ces o hab no ces txiv phaj mas sawv ntxov tsaus ntuj ib lub mas puj ka ib tais no ib dla no rau, ib dla mov kua tlig rau puj noj yom. Puj ua ces puj zoo, dav tawm tuaj tuaj mas dav tawm ces has tas, puj cov ntshav zoo heev li lawm no ha. Ib yam li Mib cov, nws cov zoo li uas 20 xyoo tub hluas thiab los puas yog? Cov ntawm no mas tus poj noj tag mas koj cov ntshav zoo li tub hluas ntshav hluas xwb. Peb laus li no peb tsis hluas tiam sis peb cov ntshav rov qab hluas los li tus me nyuam 20 xyoo li ntshav no. Yog rau qhov cov no yeej hais li ntawd, yog Mib hais li ko ces kuv yeej ntseeg thiab rau qhov kuv hnov cov laus coob tug mas puab noj mas puab tib ciaj rov qab tuaj puab tseem hnav ka la vav tso xam koov puab tuaj saib kuv, kuv tias cas koj hnav los, koj cia li tshuaj cawm kuv caj kuv tuaj saib koj. Kuv tias koj ua zoo, kuv tias kuv koj khauj ces ua zoo siab tsis muaj puav puab tuag lawm no. Cov tshuaj no mas ib yam peb noj peb tej zaub peb lus ntawd mas tshuaj quav chiv puas yog? Ces coj mus lim cov peb noj hauv peb cov quav chiv no na yog. Lim cov, zoo lawm no. Xov zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg uas koj yog ib tug tab tom muaj ntshav qab zib siab siab es koj xav kom qis. Ntshav qab zib mas ua rau yus mob stroke yus tsaug zog tuag thiab tej siab ntsws qhov muag tuag. Yog no yog tau tiv thaiv, yog koj xav tau lub tshuaj uas zoo sai thiab pab tau rau koj hnub no, hu rau ntawm tus xov tooj 651 703 3170. Tam sim no tab tom muaj on sale, nco ntsoov tias koj hnov ntawm qhov twg tuaj koj tau tus nqi pheej yig, hu hnub no 651 703 3170. Xov zoo rau peb cov phooj ywg kws nej ho xav los nrog peb nyob hauv Minnesota no. Lub tsev los lub apartment ntawm no nyob sab hauv qab muaj peb hoob pw, zoo thiab clean, zoo nkauj kawg li. Leej twg xav tau ces hu tuaj. Nej cov nyob hauv no, nej cov niam txiv tab tom nrhiav tsev es lub tsev kws huv si thiab tsw qab ntxiag thiab muaj chaw caub tsheb zoo, nyob rau qhov chaw uas tsis muaj cov neeg phem coob coob, nyob qhov kws quiet thiab zoo zoo, yus tau tau luag nyob nraum zoov tej ntawd no ces hu rau ntawm tus xov tooj no. Lub no muaj available rau lub 11 hlis ntuj vas thib 20 los yog lub December 1st no. Tus nqi tsis kim, peb hoob pw nyob pem no mas cov peb hoob pw ntawd mas yeej yog li 2000 tawm 3000 tab sis lub no kuj pheej yig, yog koj xav paub ntau ces hu tuaj. Los peb muaj qhov fais fab include, heat include tib si available rau koj, yog koj xav paub ntau xav tau, hu thiab ho tuaj saib seb koj puas nyiam. Nyiam ces koj tsij cas ua ntej no, lub no yuav tsis nyob ntev. Lub no yog ib lub uas zoo nkauj heev thiab clean, khab pem tshiab tshiab thiab muaj backyard dav dav. Koj xav cog zaub nraum zoov los kuj available rau nej, muaj ob kab zaub nraum zoov nraud rau cov uas niam tsev los txiv tsev uas nej ho nyiam cog zaub cog dos cog txuj lom tej ntawd nyob rau pem backyard no dav fom thiab backyard deb deb zoo zoo nkauj heev. Yog koj xav tau ces hu tuaj, tus xov tooj nyob ntawm no 651 703 3170. Tuaj mas teem sij hawm mas qhib rau nej saib, yog xav tau ces available rau lub November 20 no rau tod na. Ces lub ho xav los rau thaum lub 12 hlis los tau. Lub no yuav tsis kav ntev, xav tau ces hu tuaj, tuaj txeeb ua ntej thiaj tau tus nqi pheej yig.